gam pal lun ding, ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sianom sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Ka internet lai hoih lo manin ah kipatna ding hong kevat in ah. Na telsiam vu. Lungdam ei Pu Ang Mung, nong zopsak. Khai le. Zomite zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah masa in ah hopih ung ei. ZPCC Fundraising Committee min tawh Salom. Zomi khempeuhte tungah Salom nopna a thakin ang tung kim ta hen uh. Khai le lungdam hang in ah tuni takin ah khatvei i 1 million project maban zom thei dingin ah Topan hun pha hong pia ahih manin tuni tak nitak 30na ciang dong hong makaih a, eite lam hong lak i kalsuanna khempeuh ah hong makaih tawntung i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa hang ei. Tua mah bangin ah ZPCC fundraising nasepna sungah tha hong pia hong panpih, online pan ahi zongin ah hong na share sak a, comment hong pia, sum le pai tha le ngal tawh thungetna tawh hong kihel i le ngaih Zomi a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. Tuni in ah Zomi i hihna cikmah hun ah bei lo dingin ah Pasian hong piaksa i minam phungvuh nading le i gam i lei Zogam phuh nadingin ah nasepnate masuan a zomkhawm kik ding ahih manin ah tuni takin ah a hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdam a, tua mah bangin tuni in online ang lut hong enkha nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah zong na na share sak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung. Tua mah bangin ah comment zong na na piaksak ziahziah un cih hih lai mun panin ah zahtakna tawh hong cial ung ei. I page lui pen kingah zo nai lo ahih manin ah hih i page thak ahih manin follow zong na na piaksak un la, a i thei bangbangin ah nang pan theihna, na thapiak theihna munmun ah tuni in ah note tawh nasem khawm i hih manin tuni in ah Zomi ang bawl Pasian a masa in ah min i phat hi. Tua mah bangin ah i nasepnate tha kipia in kipanpih in ah tha san khawm ni ci-in ah hong zawn ung ei. A diakin tuni tak i 1 million project nitak 30na hi in ah i theihsa mah bangin ah 1 million project nitak 90 kha thum sung i tupna i sawmna hi a, tua sungah tu in ah ni 30 hong cing ta ahih manin nakpi takin ah lungdam hangin maban ni 60 bang kinei lai ahih manin ah hih sungah zong Zomi khempeuh pangkhawm in ah tha san khawm in ah 1 million project i cit zawh nading, i ngah zawh nadingin ah a kuamah tekin ah tha san in ah i pankhop nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung. I theihsa mah bangin ah nitak 50 sung tawlnga lo in ah Pawi gal Zogam sungah haksatna lianpi hong tun a kipan tu in ah nitak 80 a cing hi ta hi. Online cialpi, Zogam cialpi cih mah bangin ah nitak sim in ah nitak in ah Pasian thu tawh, Lai Siangtho tawh ahi zongin i gam i lei Zomi movement ahi zongin ah ZPCC kalsuanna Zogam cial a siksan in ah nasepnate nitak sim in ah i tangko leh Zogam phuh nadingin ah i fanzon pen tu in ah nitak 80 a cing hi ta hi. Nitak 80 dong hong kalsuanpih, haksatna tampi om ta leh, tuk theih nading kengsiahna tuamtuam om ta leh, tuate in ah tuate tungah gualzawhna hong pia Pasian hi a, tua mah bangin ah Pasian in hong makaih bek tham loin mipi numei naupang u le nau a kuamah peuh panpihna hangin ah nitak 80 dong kalsuan zo in ah i masuan a semkhawm a bawlkhawm zo hi hang cih zong a thakin ah hong pulak nuam ing. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam sungah thu le la tampi tak om, Kawlgam sungah, Kawlgam nainganzi ahi zongin ah thu le la theih ding tampi tak om. A diakin ah tu tungin ah ZPCC Fundraising Committee in ah i nasep ahih leh Zomite i hihna ahi zongin, Zomite ngeina ahi zongin, Zogam sungah nopna le daihna om theih nading zongin, Zomite kipumkhatin Zogam i phuh zawh nading bulphuhna le lunggulhna le veina tawh na kisepna mun ahih manin ah tuni in ah Zogam thu mah gen le pulak dingin ah nitak sim mah in ah hong kitangko den suak hi. Tua mah bangin ah Zogam thu zong a za nuam pawlkhat om dih manin, tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh i gensa om mah bangin ah Zogam a kem a cing dih, Zogam galkap dih zong training a kikah hi-in, tu zawh a sawt loin ah kal khat kal nih tak ciangin ah tentan sin pawi ci dih hiam, siamsin gualzawhna pawi, pawikhamna zong a sawt loin ah tu zawh kal khat kal nih ciangin ah hong kinei dih hi ta hi. Tua ahih manin tunin Zogam phuh nadingin ah nuntakna luangkham a kipiakhia khangnote a sawt loin ah siamsinna pan gualzawhna hong ngah dih ahih manin, tua lai panin ah Zogam le Zomi a dingin ah kiciamna hong nei dih a, tua lai a kipanin ah gam le lei dingin ah nuntakna hong piakhia in ah i gam sung hong kem dih, hong cing dih, hong hu dihte uh ahih manin, tunin amaute a dingin ah kitangsam sum le pai, tha le ngal le nek le dawn a kipanin ah puansilh nikten uniform dongin ah i hih zawh tantanin ah tuni ciang dong amaute kitangsapna bangin a kisik a kivaihawmpih ahih manin ah, tunin ah nang piakkhiatna, i piakkhiatnate hangin ah Zogam maban limci mahmah le a sawt loin ah gualzawhna mu dih hiang cih zong, tunin ah a lawphuai mahmah, a thangahhuai mahmah thu hong tangko nuam masa ung. Tua bek tham loin ah Zogam khua sungah a khuakhua ah mun le mual tuamtuam ah a kisap hun in ah galkap nasep a sem thei dingin ah siamsinna tuamtuam zong kinei in, a khuakhua ah tua bang danin ah training kipia kawikawi hi cih zong a tomin a gen nuam hang ei. Tua bek tham loin ah a lawphuai mahmah le a thangahhuai mahmah ZPCC nasepna pawlkhat zong hong tangko nuam ung. Tukum kipat a kipanin ah ZPCC limtakin ah na kisem in ah tha kisan in ah a beisa kum thum sunga thanemnate ki-en pha in, kipuah pha in, a kitangsam department tuamtuamte kibehlap bek tham loin a mi a sa, mipil misiam kibehlap in kikaikhawm in ah na nakpi takin ah a kisem a kikalsuan hi a, tu-in zong Pasian hong hehpihna tawh i Zogam sung bek hi loin ah Kawlgam sungah nainganzi lam ahi zongin ah a laian lamah na lian tampi tak kisem hi cih zong mipite na nong theihpih dih un ah hih lai mun panin hong tangko ung. ZPCC panin ah department khat ahi Homeland Security Department te i nasepna le vaihawmna tawh tu laitakin ah mun tampi takah alliance, mahamei nasem dih, ahih kei leh makai, taiyanta thautawi, minam thautawi kipawlna tuamtuamte tawh kimukhawm in ah, a vai lianpi kigel in ah tuni in ah khualzin gamvak zong tampi tak om, a mun a mual ah a zin a vak zong tampi tak om in ah tu in ah i nasepnate, makaite tung panin ah kimuhna, masuan vaihawmna le gelnate limci thei mahmah le i masuan a thangahhuai mahmah cih makaite tung panin ah thu kiza ahih manin, tuni in ah gam le lei a dingin ah i nasepnate le i piakkhiatnate hangin i nasepnate zong maban a kizom zo suakin, sum le pai a kitangsapna munah ZPCC mah in ah sikin ah vaipuak lai in ah, tuni in ah nu le pa, u le naute nong piakkhiatnate, sum le paite uh Zogam phuhzawh nadingin ah Kawlgam bup level ah na kisem ziahziah ahih manin i thangahna le i lungdamna tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah Kachinte tawh ahi zongin, AA te tawh ahi zongin ah, Huahte ahi zongin ah, Karennite cih bang dan ahi zongin ah, Monte tawh cih bang dan ahi zongin ah, a kisapna munmun ah palai a kipuak zihziah hi in ah, tuate pen a kitangsam bangin ah department lamte in vaipuak lai in ah a sem ziahziah uh hi cih tuni in ah mipite tungah hong hilhsawn ung, hong theisak ung ei. Tuni in ah thangpia le hong panpih khempeuh mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat hen la, Zogam phuhna hong kihel kha khempeuh mi hampha hi ngiat dih uh teh cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Ni khat ni ciangin Zogam i phuh ni tak ciangin ah Zogam a dingin ah ka piakkhiatna dollar 1000 2000 ahi zongin ah 100 200 ka kihel khak nuam sing maw ci ngeungeu in ah, ni khat ni tak ciangin ah na piakkhiatna tungtawnin ah na lungdamna khitui hong luang dih hi cih upna le lametna lianpi nei hang cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah 1 million project ahih manin tuni in ah i 1 million project sum le paite kipia thei a, upna kamciam ahih bangmah in ah kha nih kha thum, kha thum sungin ah piak nih piak thum suah in ah kipia thei hi. Nang omna gamgam panin ah Singapore, Malaysia ah, Korea ah, Thailand ah, Sen panin ah, China ah, Canada ah, Europe ah, Australia ah, India ah cih bang dan in ah nang i panpihna le nang i piaknop dandan zui in ah a mun a mual ah tanu tapa kinei in ah tuate tungah suakta takin ah kipia thei hi. Bek tham lo in ah Kawlgam sungah zong a tengza a kamciam hong pia om, teng 50 ci bang kamciam hong pia om. Kawlgam sungah dih in ah zong KPay, India dih in ah GPay cih bang dan in ah nasepna ol nono takin ah hong kivaihawmsak ahih manin, tuate khatvei lungngai kik khawm, lungngai kik in ah enpha in ah Zogam phutkhawm ni ci in ah zahtakna lianpi tawh hong zawn ung ei. Tua dih in ah Zomite i lungsimte hong in, i ngaihsutnate hong in, tuni in i Zogam, i pianna, i gam i lei i mitkha luaisak in ah khatvei i gam i lei enkhawm kik in ah lungngai khawm kik ni cih tuni in ah masa in ah hong pulak nuam ung. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, lungdam hang ei. Comment ah na na en un la, comment ah upna kamciam na na piaksak ziahziah un la, comment ah hong suaksak ziahziah un cih zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung ei. I gensa mah bangin ah tu laitakin ah Zomite ei le ei kigengen, kiphunphun san hang. Tua kawmkal in ah mite vandawn na ban in ah mite mun lam napi na tung khin ta uh ahih manin, tuni in ah Zomite fanzonna khawng lel tawh kisusu kinana lo zaw in ah kipumkhat in ah i Zogam phutkhawm dih hi hang. Tu laitakin ah mite fanzonna khawng tawh na buai nawn lo in ah, gam le lei phuh nadih in ah nainganzi a kitangsam bang, alliance ahih kei leh Taiyenta mualtung mi thautawite tawh a kisam bangin ah meeting nei in ah vaihawm khawm ziahziah ta uh hi. Tua mah bangin ah ZPCC in zong Pasian hong hehpihna tawh i Zogam maban, i Zogam galkapte maban, Zogam phuh nadih maban, tua mah bangin ah Kawlgam bup a thautawi minthangte, minam galkap minthangte tawh na kisem khawm in ah amaute tawh level kikim in ah tu in ah a kikalsuan ziahziah ta ahih manin ah thangah huai mahmah le lawphuai mahmah ahih manin, tuni in ah ZPCC nasepna pen thangpia bek hi lo in ah mailam ah zong phungvuh in ah thasan a i pankhop dih pen nakpi takin ah thupi semsem dih hi cih hih lai mun panin ah hong tangko behbeh ung in. Tua mah bangin ah i page ah zong kisuaksak in ah i 1 million project ah upna kamciam, sum le pai zawh zong mai pankhop dih pen nakpi takin ah lunggulh i hih manin, i omna gamgam panin ah dollar ahi zongin, ringgit ahi zongin, rupees ahi zongin ah ci bang dan in ah baht sum ahi zongin ah ei om omna mun panin ah kipia thei ahih manin ah tua khat zong mangngilh lo in ah tu in ah upna kamciam zong i comment ah hong at suk ziahziah le uh cin cih zahtakna lianpi tawh hong cial ung ei. Nuam hang ei, nuam hang ei, nuam ei, nuam ei. Khai, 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 khai. Zomi hong bawl Pasian min phat hang ei. Tuni in ah mi pawlkhat in ah i identity, i hihna khawng zumpih, daihpih ngam lo in ah ut dandan un ah gensia ta leh, tuni in ah eite in ah i hihna kizumpih lo in ah hong bawl Pasian min a kiphatphat hi ta hi. Tua dih in ah Zomite kipumkhatna lungsim Topa'n thupha hong pia hen. Comment zong na na en suk kawmkawm ning in ah. Comment ah sum pulak lian dih mu lian nai keng in ah, comment ah hong at suk un la. Hanciam ni guai, Zogam phuh nadih in ah. Tu laitakin ah thu thei lo pawlkhat online khawng a hai ciakciak mawkmawk in ah, thu na thei nop vua leh i nasep nasate na en to le uh cin ah, Zogam phuh nadih in ah nasepnate tuni dong in ah Zogam galkapte a kitangsam bangin ah sum le pai kikhak. Tua mah bangin ah an nek tui dawn uniform dih zong tuni dong in ah a kikhak hi. Kipawlna tuamtuam a om hangin tuni dong in ah sum le pai a khak kuamah om nai lo ahih manin ah, tuni in ah hih lai hih ZPCC in ah tuni ciang dong, tu ciangciang i ZRA le Eastern Command te a kitangsapna bang un ah a kiphungvuh leh a kilamto, a kipanpih to ahih lam zong tuni a hong en kha mimal khempeuh in na thei ta un. Tuni in ah kiphatna, uang genna hi peuhmah lo in ah ZPCC nasepna le malakna tawh tuni ciang dong Zogam galkap a ding zo, a nek a dawn dih uh a kisik zo hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah 1 million project bang tuni dong in ah ni 80, ni 30 sung bang kihih khin napi in 1 million kingah zo lo ahih manin, i theihsa mah bangin ah a zumhuai ci phial dih hiam, thauvui thautang dih man bang pen a kingah zo mahmah lo suak. Zomite i thanemna pen tua lamah kithanem lai mahmah ahih manin, tuni in ah i hanciam mahmah dih thupi hi. I minam galkapte a thahat dih deih mahmah, hawmthawh mahmah napi hangin, i piakkhiatna om kei leh amau zong a thahat nadih uh om lo. Singkhuah suang thum tawh tuhun ah gal kido thei lo ahih manin, thauvui thautang mah kisam. Lawng khat in bangzah man hiam, thautang khat in bangzah man hiam cih pen i theih tek hi tuhun ah. Tua ahih manin ah Zogam galkapte i hawmthawh nop hangin, ei supporter lam panin zong i piakkhiatna hawmthawh huai lai mahmah ahih manin ah, tuni in ah Zogam sungah om, nuntakna kham a om Zomite, Zogam tangvalte hawmthawh nai lo dih hi hang. A hun zui in ah Pasian in ah i piakkhiatna le i thahatna zui in ah gualzawhna hong pia dih hi cih lametna nei hi hang. Tua ahih manin ah Zomi Movement, Zogam State i ngah zawh nadingin ah nang le kei vaipuak hi a, Zomite vaipuak ahih manin, tuni in kipumkhat ni. Kipawlna zong a omsate phungvuh in ah, hi peuh leng in ah a lawhcing dih, a picing dih hi pah lel hi. Tua ahih manin ah kei om keng e, kei kihel keng e ci lo in ah, tuni in ah a omsa pawlpite, kipawlnate a lutsuk in ah phungvuh leng in ah Zomite a kithahat dih ahih manin ah, tuni in ah a pil a siam tatate zong, ahih kei leh a nei lamte zong tuamkai pahpah lo in ah a omsa kipawlnate phungvuh pahpah in ah hanciam dih hi hang cih zong hih lai mun panin ah hong tangko vung. I theihsa mah bangin ah tu le tu tawm a ZPCC in fund zong hi peuhmah lo in ah, tuma kum thum lai pek in ah Zogam galkapte dih huhna a kipia den hi in, tua sungah Zogam sungah gal lianpi hong tun tak ciangin ah nitak 50 tawlnga lo in ah gal le sa lakah nupi pau in ah guahzu meikai nuai ah nitak 50 tawlnga lo in ah ZPCC Fundraising Committee in ah nitak 50 khawh tawlnga het lo in ah fund a kizong to hi a, tuni in ah nitak 80 hong hi to ta in ah tuni ciang dong i masuan a kizom to ahi hi. Thusia deih in ah a tuamtuam a kigawm ni cih khawng hong gengen kon la, tua sungah hih nasepna pen international nasepna, gam khempeuh kipawlkhawm a nasepna ahih manin ah, i masuan a kikalsuan hi. Tulaitakin ah ZPCC fundraising khawl hen la, sum ngah nawn lo in ah hi leng, Zogam galkap kuan huh dih, kuan panpih dih, Zogam galkapte nek dih dawn dih kuan pia kuan khak e hiam? Tuni dongin ah kuaman kikhak nai peuhmah lo hi. Minthan nop man le credit deih manin ah vai tuamtuam om kha dih hi. Ahi zongin ah tuni ciangciang dong kipawlna tuamtuam in ah sum pek khat zong kikhak nai lo in ah ZPCC in ah hih zawh tantan in ah Zogam galkapte kiphungvuh in ah kikhak hi cih tuni in ah a tel thei lo, a tel nuam lo i om kha ka leh, om kha leng kilawmsa ing in ah comment khawng ka ciangin ah tuate in ah na na tel leu cin. Tuni in ah hih nasepna pen a mawkna hi peuhmah lo in ah, bek tham lo in ah ZPCC makaite in ah Zogam galkap Eastern Command te 2013 lai pek in ah Zogam sungah hong om theih nadingin ah lam sial in ah lam a na hongsate uh hi. Tua ahih manin ah tu le tu tawm khawng a ZPCC a ding peuh sa lo dih hi hang. Tua zong Zomite in thei leng in ah, aw, hih zah dong a Zomite in ah mapang a lam a na sialsa hi khong lo hiam? Bang hangin ah Zomite in panpih lo a, bang hangin ah tha pia lo mawk hiam ci-in ah i ngaihsutna hong lut dih hi. Tua ahih manin ah Zogam sungah Zogam galkap Eastern Command hong om theih nadingin 2013 pek a kipanin ah ma na kila bek tham loin hong siang gen lai leng in ah, gullu dek a zong kem a kineih khin hi. Bek tham loin ah Zogam sunga i gullu Sen company in hong tawh dih tak ciangin ah Zogam galkapte min tawh lai kikhakin thautang tawh lai a kikhak ngekngek tua lai hun pek a kipanin ah ZPCC makaite nasepna a om khin hi. Tua ahih manin ah tu le tu tawm a fund zong hi loin ah tuma kum 10 lai pek a nasepnate tu-in ah hong lawhcing toto, hong picing toto tak ciangin ah mi pawlkhat in ah hong deksat nuam, mi pawlkhat in ah hong kengsiah nuam, mi pawlkhat in ah hong phuk nuam cih danin ah a kiom hi bek a, tua a kipanin ah ZPCC masuan ahih kei leh Zogam sungah Zogam Eastern galkapte hong om theih nadingin ah ma kilak in hi cih zong tuni in ah hong gen beh nuam ing ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Tu in ah hun tomno khat hong zang dingin ah Malaysia panin ah Peter Kim zahtakna tawh hun tomno khat pia dih ni. Peter na ready hiam uh? Hello, hello. Hello, hello. Hey, lamdang maw Zomi? Tuni in ah, hiti bang in ah, Pathian in thupha hong pia in ah, 1 million project kikhawm kum bang hong kalsuanpih in ah, hiti pata kipan in ah, tuni ciang dong haksatna buaina om lo in ah, hong tonpih, hong mapih, i biak Pa Pathian tungah nakpi takin lungdam thu ko masa hi hang. Ciang i tun theih nading, eite tha le ngal, i pilna i siamnate kizang thei lo in ah, Pathian om kei leh ei pilna, ei siamna, ei theihnate pen bangmah kizang thei lo ahih manin ah, i biak Pa Pathian hong ompihna hangin nakpi takin lungdam hi hang. Mailam ah zong Pathian hong ompih toto ding zong Pathian tungah a masa in ah, a masa hi hang. Ken kong gen nop in ahih leh, tuhun tu laitakin ah, ka hun luan zia ka et tak ciangin ah, Zomite pen kitual niam lua i ci diam, nam neu lungtang, nam neu lungtang kinei in ah, i lungsim tek ah, koi ci dia, nam neu lungtang, namte lungtang, kiphatsakna lungtang kinei in ah, kei zong tua hi keng e, ci dan in ah, pau a paih khawng tawh, minam khawng a tha pawl khat om hiang maw. Tua teng hangin ah i Zomi pen kipumkhat thei het lo in ah, kikhenkhen hiang. A diakdiak in ah pau nam khat a zang khawm tung bekbek nangawn ah, awkaih khat a zang khawm tung bekbek nangawn ah zong, cell nih bang cia kituah khawng om lai i hi. Manin ah, nakpi takin ah Zomite pen kipuahphat huai mahmah. Tun i lawm dangte, sanggam dangte en le hang, amau nam khat bek hi lo in ah, awkaih khat bek hi lo in ah, awkaih tampi tak kituah khawm, kihel khawm, kigawm khawm in ah, a gam uh, a minam a ding in ah, na sem ding. En pak le hang, Taungte khawng pak le amau thau tawi nam khat, min khat bek a lo, a vawh hang in ah, thau awkaih tampi tak om hi. Amau zong tu laitak ei dinmun, Zomite dinmun, Shan Pyine sungah, Shan State sungah thau tawi tuamtuam om in ah, minam thau tawi tuamtuam om in ah, Shan State bup a huam thau tawi zong om in ah, tuate sung panin ah amau pen nam ke ci dia, nam khat, minam khat ahi, tuate dan mah in ah, minam khat bangin ah a dingte hi a, ei zong tu hun tu laitakin ah Zomite pen Chin Pyine sungah, Chin State sungah nam khat hi hang. Pawlkhat in ah Pyine bup a huam dingin ah thau tawi khat om man. Ahi zongin ah tuate ahih leh amau pen Pyine, ei pen Zomite hi manin ah Pyine nam kibang thei lo. Suahtakna i lak ding, Kawlgam suahtakna i lak ding in ah, beel kipawl khawm pakpak in ah, pen hong sa to tung ah beel pawl khawm pakpak in ah, tua kigawm kha bek hi hang ah. Tua hangin ah amau pen Chin hi in ah hong ciamteh, Chin hong gawm sawm uh in ah, ahih manin ah, tua dinmun ah i om loh nading in ah, Zomite ei le ei din theihna ding ah Pathian in thupha hong pia, makaite thupha hong pia in ah, makaite in ah Zomite ei le ei din theihna ding in ah ma hong pan. Tua ahih manin ah Zomite pen nam ke lungtang nei het lo in ah, awkaih tuamtuam ahi zong, kei Zo, kei Sihzang, kei Tedim cih dan in ah, kei Khuano cih bang ah lungtang nei het lo in kigawm khop a, Zogam le Zomi a ding midang tang lai puipate, Pu Kap Hau hun lai in ah ahi zong in ah, Zogam ci a i lawh pen hun khawm tung ci a ahih manin ah, tua teng khempeuh Zomite Zo tak a i luah theih nading in ah, Zomite kipumkhat ding hi hang. Tu hun tu laitakin thau tawi nam tuamtuam a omte, Zomi sungah thau tawi tuamtuam a omte zong kipumkhat in ah, Zogam kipumkhat nading in ah hanciam ding hi hang. I omna tuk ah hanciam ding hi hang. Mite in ah amau mun le mual a ding in ah, gam le lei a ding in ah, ma pangin a om laitakin ei pen tukna kitu in ah, awkaih khawng tawh kibuaibuai lai hi hang. Tua manin ah, tuni ciang dong Zomite pen mite mai-ah, mite nuai-ah kiom in ah, mite mai-ah maitum maizah lak takin ah, i omna munmun ah Mite simmawh bawlsiat in ci om hi. Tua ahih manin ah, nam neu lungtangte paikhia in ah, awkaih lungtangte paikhia in ah, Zomite kipumkhat in ah, Zogam, Zomite in ah i luahzawh nadingin ah hoihtakin hanciam ding hi hang. Nam neu lungtang i neih lai-a ahih leh mite khut nuai-ah i om lel ding. Tun i gensa mah bangin ah, Pu Lal Duh Om mah bangin ah i gen ciangin ah, Chin Pyine sungah thautawi lian nam thum bek om a, CC le CB le ZRA le bek om hi ci, ci ziau mawk hi. Tua ahih manin ei a neuneu tenten kuaman hong phawk kha het lo ahih manin ah, hoihtakin ah nam neu lungtang le awkaih lungtangte paikhia in ah, kipumkhat zawh nading hanciam ding hi hang. Mite in aisa lo ngek zula hong zonate teng um het lo in ah, aisa lo ngek zula hong kizo ciang bang ci ziam cih leh, in duh theih tawh kikaina hang kipia tuan lo hi. Tua mah bang ding a, tu hun tu laitakin ah lawmte in CC te bangin ah amau gal i zawh leh ukna hong kikhel a leh, upai uh thokhuan kong pia ding hi, cih khawng hong kitai in ah, tuate teng hong pia dek lo ding ahih manin ah, aisa lo ngek zula hong zol hi in ah, a hun om lai in ah Zomite kipumkhat ding hi hang. Nam neu lungtang khempeuh paikhia in Zomi ah kigawm khawm in ah, Zogam le Zomi a dingin ah na sem khawm ding hi hang. Tua ciangin ah a nihna dingin ah ka deihsak ah, tu hun tu laitakin ah mi pawlkhat in min le za, min le puam deih manin ah, a omsa khat phungvuh nuam lo in ah, a dang kuan teptep mawk in ah, a deihna la kibang, a tun nading kibang kilel mawk in ah, min le za kipawlna tuamtuamte hong kuankhia in ah, tua bang om hi. Pawlkhatte bang pen makai ding om lo, makai nangawn sem thei lo napi in ah, makai ding nangawn a kifit lo napi in ah, kipawlna hong kuan in ah, makai ding in ah zong, mi hong a zong daidai hong pawlkhat om ahih manin ah, tua bang lungtang nei het lo ding hi hang. Zomite pen eite kipumkhat khawm in ah, a omsa khat phungvuh diamdiam in ah, kinungzuih diamdiam in makaite zahtak in ah, makaite i nungzui diamdiam hi lehang pen i tukna kitung ding hi. Tua hi lo a khat le khat i kikengkhia ahih leh pen, ei, nang tua pawl, kei tua pawl cih dan a i kikengkhia kawikawi a ahih leh, ni khat ni ciangin ah ei kikengkhia ciah kha in i ngalkak hong kitan ding a, lamkal ah i painopna kitung man lo in ah, tua kal in lawmte in i painopna i lak ding, i nek ding ankuang sungah a omsa pen hong neksak ziau ding ahih manin ah, Zomite khat le khat kikengkhia lo in ah, ngaihsutna kibang, tunna kibang ding na leng kikengkhia khia lo in ah, hoihtakin ma pang khawm ding hi hang. Min le za i cihte khawng ahih leh, panmun i cihte khawng ahih leh, Pasian hun a sak ciang i liangko sungah hong pia ding, hong ngah lel ding ahih manin ah, kuamah in makai ahi zongin ah, panmun ahi zongin ah, ngaklah tektikte lo in ah, i makaite, hong makaite, i mai-a paite in ah hong muan theih nading le, i sepsih i lawm i gualte hong muan theih nadingin ah hoihtakin ma bangin ah pau tektikte lo in ah, mate kam tamte lo in ah, tua bangin ah, Zogam le Zomi a ding sem hiathiat lehang, ni khat ni ciangin makaite in muantak hong sak leh, hong en en ding uh a muantak hong sak bua leh, nang tawh kituak panmun hong pia ding ahih manin ah, makai panmunte khawng ngaklah het lo in ah, ngak tutu in ah, mate i sep dingte hoihtakin sem hiathiat in ah, min le za khawng deih pahpah lo, tawmkhat khawng sem pan pia pan khawng in ah, min le za khawng deih pahpah lo in ah, tua bang kikengkhia pahpah kei ni. Hoihtakin kalsuan khawm ni. Tua ciang a thumna dingah gennopna, tu hun tu laitakin ah pen ei Zomite pen theih ta mah bangin ah, a kitual niam mahmah hi in ah, thu le la khat i gen ciang ahi kei leh hamphatna khat kihawm ding, nek le tak khat ahi zong hamphatna khat a om ciangin ah a ngah ding pen kituh daidai hi hang. Ahi zong a pia kei ding lam pen haksa mahmah teh leuleu hang aw. Tu laitakin ah Zogam bang suahtakna ngah hen la hi leh, panmun bang kihawm hi leh, tu hun tu laitakin ah ngawlmawh, a awlmawh khol lo, Zogam Zomi a it khol lo, a bei khol lo mi pawlkhat pen hong kitaklah mahmah ding a, ei sangin ah, ei a pangpangte sangin ah mun le mual deih zaw le taklah zaw in hong pang ding ahi. Hi mah leh ei Zomite in ah tuate ngaihsun het lo in ah, i sep dingte sem khawm in ah, ngaklah lo in ah, panmun dingte ngaklah tektuk lo in ah, piakkhiat ding lampangah sum le pai zo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin ah, sum le pai tawh pang khawm in ah, I nek ding a om ciang zong a ne ngamte dinmun ah, inntek dinmun ahi zongin ah maingal taka a ne ngam, a ne hiathiatte i suah theih nadingin ah, piak hun lai, sep hun lai takin ah, hoih takin ah na sem khawm in ah mapang khawm ding hi hang. Tua hi kei leh tu hun tu laitak ei Zomi sung pen sum le pai lamah, sum le pai dong le hang, han dong le hang, building bangin ah mah den a za nuam lo, ahih kei leh inn le farm khawngah thu tuamtuam paulap in ah a paisia khawng pawlkhat om hi a. Gam le nam a ding mapang khawm ni i cih ciangin ah pang khawm diamdiam ding. A kihawm ciangin nek theih ahi zongin ah hamphatna a kihawm ciangin zong a dawh ngam kisuang het lo in ah kei zong tua hun tua laitakin ka pang ve ci in ah kisuang het lo takin ah maingal taka i dawh theih nading, mi lakah ankuang dawh a i kigawh ngam nading, i maingal nadingin ah hih takin hanciam ding hi hang. Tu hun tu laitakin ah i hanciam kei a hih leh khangluite in ah vai nunung vua cian lak a cih mah bangin ah a pang teng pen ni khat ni ciangin ah Pasian hong lamto ding a maw. Maingal takin ankuang i um khop ciangin ah tu laitaka pang lo le hong keng siahsiah, hong galbawl pawlkhat pen tua hun ciangin ah maizum takin i kiu khawng ahi zong, inn kim khawng ahi zong, inn nawl khawng ahi zong, inn kileu ding hi. Tua ahih manin ah Zomite kuamah tek mapang khawm ding, Zogam le Zomi a ding mapang khawm tek ding in ah kizawn phapha hi hang. A diakdiakin tu hun tu laitakin ah theihsa mah bangin ah Zogam le Zomi a ding in ah phansum a zong tampi tak om in ah kuamah kigen siasia, kikeng siasia se lo in ah taktakin ah ZPCC pen pai masa cih mah bangin ah tu lai hun khiat laitakin ah ZPCC Fundraising Committee in ah hun khiat laitak nangawn in ah maizum khel mai ding a, maitang bel mang nuh liang in ah maw, hong kipanpia in ah mipite khamuan nading in ah na hong kisemsia ahih manin ah tuate gen siasia lo in ah i kunghu zaw kei a, i nungzuih zaw kei a le zong keng siasia se lo in ah ei pai takin pai lo ding hi hang, kuamah kibuaisak lo ding hi hang maw. Hong ciang gen mahmah ning in ah ngaihsutna kibang sung nangawn ahi zong, support kibang sung nangawn ahi zong tua dan khawng om dih manin ah kuamah tek pilvang ding hi hang. I kim i pam a te zong kai khawm nuam khawm kal ah ei le ei kikeng sia lo ding hi hang. Sum le pai mah a kisam ahih manin Zogam phuh nading ah sum le pai lo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin ah kuamah tek Zomi u le nau, nu le pa kuamah tek in ah sum le pai tawh mapang khawm, thungen pen thungenna thatang tawh mapang pen mapang in ah maw, tua bangin ah Zogam le Zomi a ding pang khawm ding hi hang. I pan khop a len khat ni ciang a sawt lo in ah ei a ding in ah zing ning suak ding hi ci in ah ken tua teng tawh tuni ka hun teng tawh hong khawl bawl ning ei. Lungdam ei, gen khat a om leh hong maisak un ci in ah hong kum ning ei. Lungdam. Lungdam ei Pu Peter Kim, zaknop mahmah ei. Zomite kipumkhat in ah lawng khat in ah luang khawm ni. A tuamtuam in ah zong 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 sese lo in ah mun khat ah hi khawm leng kithahat zaw dih hi cih hatthonna kician tak za ih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In tua hi cin ah tu in ah comment zong na na en ing in ah guai. I fund zonna 1 million project hi in ah hehpihna tawh comment ah zong upna kamciam ahi zongin ah Zogam phuh nading ah na piak zawh zahzah uh upna tawh hong at kha dih vo. Piak nih piak thum kisuah thei hi maw. In bangbang ahi zongin ah a dahuai mahmah Zomite ei le ei mah kisusu hang in ah tua kawmkal ah i page khawng kisuksiatsak in, tu in ah i page zong a thak a kibawl hi in ah a lui a beisa i zat bang pen follow 10,000 bang a pha hi in, tu in ah follow tam nai lo ahih manin star na leng a kipia thei nai lo hi in, tua kawmkal ah hazatna ci dih a mi nasepnate min le za deih manin ah a tuamtuam tawh hong kisu. Fund zon ni khawng zong a hun awng ni li bang om ta leh ei zon ni mah zong hong kizang to cih dan khawng in ah ei le ei teng mah zong a Zomi it vive mah kifaihfaih kisusu mawk hang in ah hihte pawl zong mailam ah i mipil i misiamte Pasian nasemte zong pilvang mahmah in ah Pasian mai-ah i nasepna a lem mah diam, Pasian muhna kilawm mah diam. Leitungah mimal 4,000 zong, 400,000 zong a pha lo Zomite kipawlna li le nga phuan ngeingai mah leng a lawhcing mah diam cih khawng ngaihsun inah, i pumkhat nadi, ki-it nadi i gel kawmkawm mah inah kipawlna khawng zong a tuamtuam satsat kei leng inah a hoih mahmah di inah ngaihsun ing in. Mailam ah zong kuamah peuh pilvang ni. A omsa khat phuk nop man inah kei kihel tak ing e ci inah a dang khat phuan inah cih dan inah i mipil pipi, misiam pipite hong om mawk hang inah Zomi sungah tua pen a dahhuai mahmah le lungkhamhuai mahmah thu khat inah ngaihsun ing. Pasian it, Pasian bawlsa Zomite, Pasian thu um Zomite, a Zomi movement deih, Zomi pom vive mah, kipawlna khawng thang keng kikalkal cih khawng pen Pasian it taktak le kilawm lua inah um khol keng. Khai leh tu inah mabante zomto ni inah zing ciangin zong Pasian hun pha hong piak kal leh zing le thai Zoom kinei to dia. Tua sungah Zogam galkap lam panin zong thugenna limci zong hong om to di hi. I makaiten zong i sungah thugenna nasia takin hong nei di. ZPCC kivaipuak zia hi zongin ZPCC te nasepna le Zogam galkapte dina a huhna panpihna, khasima sumkhakna, uniform di, a nek a dawn di, dai luah manna leng dong inah i khaknate a kitangsam bang unah hong pulakna zong hong nei diu hi. Tua ahih maninah zing le thai ah zong i hunte hong limci to mahmah di hi cih zong lai mun paninah hong tangko vung in. Tu inah kuamah na cim nai kon la, hun zong a limci mahmah, zinmangpi khat nei lai hangin. Inah nen ciangin zong ZPCC nasepnate a maban a kitangsam bangin a pulak dite hong pulak lai nungin. Tu inah Zaitha San Ni cih la khat ngaikhawm dih ni guai, tha la tawh tha la khawm photphot dih ni. Comment ah na na sak un la, hehpihna tawh comment et theih dina zong i sim dina, sum le paite Zogam phuhna dina comment ah hong at un cih zong zahtakna tawh hong cial ung ei. La ngai ni le. Zotate Zaitha San Ni e. Zang no bei, beto guai. Zang no bei, zang no bei. Khai, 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 khai. Zaitha san khawm ni ei. Zomi, khai le. Comment ah zong upna kamciam, 1 million project a dina hong at suk ziahziah vo guai, hehpihna tawh like khawng zong ahi zong love khawng cih khawng zong na na hisap ve vua le buang sam in maw, Zomite, ka lai, ka lai, ka lai. ZPCC Fundraising Committee in bel mihing ngaihteh makaite zong thanem mahmah thei lua cih pen kitel ahih manin, makaite khawng kihawm thoh inah kiphuktan sawm lo, kihepkhiat sawm lo inah kiphungvuh sawm hi. Tua pen i ngaihsutna le i lunggulhna zong hi maw? In tua ahih maninah mihing i hih maninah i thanemna om, i kicin lohna om. Ahi zonginah Sia Doctor Do Kham in a gen bangmah inah a thanemte lamto ahih kei le domto ahih kei le i makaite thanemna phungvuh dih cih pen a kikalsuanpih hi inah, hih lai-ah diakinah ZPCC Fundraising Committee inah makai zong kisem nuam lo. Ahi zonginah i makaite thahat theih nadinah Zomite pangkhawm inah tha pia dih cih ngimna tawh limtakinah na kisem. Zogam galkap sungah makaite zong kihawmthawh lo. Mi ngaihteh hawmthawh nadih om kha mah inteh. Ahi zonginah amau zong hih dinmun a tun nadinah a zi chin tampi tak sepkhiatna, supna baina a thuak khit uh ciangin ah hih ciang a tung, hih ciang a tungsa i Zogam galkapte phungvuh inah panpih inah tha i piak loh phamawh dih hi cih tuninah kibulphuh inah tua mah zong tawh tha kipia hi maw? In tuninah makaite kihawmthawh peuhmah lo, amau thanemna a thahat theih nadinah panpih theih banginah kipanpih cih lam hi inah, mi pawlkhat inah makaite hawmthawh inah a panmun pana sukha pai nuam cih khawng om thei e Zomi sungah. Tuninah ZPCC Fundraising Committee inah nainganzi lam semte hi taleh, Zogam sungah galkap panmun neite hi taleh, kihawmthawh peuhmah lo inah amau i thanemna kithei bangbang ahi zonginah a thahat theih nadinah sum le pai, tha le ngal mah tawh kiphungvuh, kipanpih. Tua hi, tua hi peuh leh Zomite ni khat ni cianginah Pasian inah kiphungvuh in kilamto peuh leh ni khat ni cianginah gualzawhna hong pia teitei dih hi. A omsa kipawlna khat, a omsa bu le za khat hemkhia, pampaih, khallot cih khawng lungsim peuhmah pen Satan a hi maw. Satan a hi, Satan lungsim hi. Tua dan lungsim khawng Zomite in nei lo in ah, mailam ah Pasian in ah Zomi a ding ah makai a a koih i mipil i misiamte thanemna om ta leh mipi lam panin ah tha pia, phungvuh, amau kitangsapna dinpih, panpih, seppih peuh leng in ah ni khat ni ciangin ah Zogam hong pal lun ding hi cih pen lunggulh mahmah i hih manin ah tua ding zong Zomite ei hun hong tun tak ciang makai i hun nak leh Pasian in hong koih nak leh ei hun hong tung lo ding. Aw, Zomite a ding ah nang makai ding ah sathau viu hong nilh ing ei cih Pasian in ah hong gel, hong deihsak, hong seh ahih nak leh nang hun hong tung lo ding. Ahi hang tua hun pen i ngak siam kul e. Tua ahih manin ah tu laitak khawng a makaite koko, a panmun pan hem kha nuam, lawn kha nuam cih lungsim khawng pen Pasian thu umte a dia ngaihsut a zong ngaihsut khak lo ding. Tua ahih manin ah pawlpi sungah zong i siate khawng hawmthawh, hem kha mang nuam, tuan kha mang nuam cih dan khawng a pawlpi sung i om takteh pawlpi sung kitapna, pawlpi sung buaina a om hi maw. Tua dan lungsim nei lo in ah thanemte phungvuh in ah panpih lehang in ah Pasian in ah tu laitak in ah minam makai a hong piak, nainganzi lam nasemte hi ta leh, I zahtak mahmah, i lamet mahmah Pu Hau Mung sam kheukhau leuleu dih ni. Pu Hau Mung in thu hong soi va kei, tuni pen nasia takin ah Pu Hau Mung hun pia ni ei le, khutbetna na piaksak vo le. Hello, hello. Ka Zomi pi a kuamah peuh i dam kim tek hia? I omna ciat ah i maban, i nasep mabante a zom thei dingin ah hong lamen ing ei. Tuni khatvei hong kimusak kik i biak Pasian a minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. In ah tuni ken kong gen nop bulpi ahih leh i identity, i hihna, tu laitaka Kawlgam buaina tawh, tu laitakin ah Kawlgam sunga thautawi teng, minam galkap tengin a buaipih thu le ei buaipih thu, ZRA Command in a ZPCC in a buaipih thu cih tawh tuni in ah kikum ding hi hang. In pawlkhatte in ah tu laitaka Kawlgam sung i buaina pen minam buaina hi kei, Kawlgam bup buaina hi, democracy i ngah theih nadingin ah tua mah hanciampi pen ding hi ci-in ah a gen tampi tak za hi hang. Tua ahih leh Kawlgam bup sungah tu laitakin ah mun le mual a la ziahziahte i et tak ciangin ah a huampi in en lehang i gam i lei ciat tengto ziahziah, Kawlgam democracy ngah kik theih nading cih sangin ah ei identity, ei i hihna, i gam i leitang, ei mun i mual ciat i lak kik nadingin ah tua mah kihanciam pen a, tua bangin ziah Sian nite zong Palawng, Ta'ang Palawngte, Wahte, AA te, Kachin, Korean ni ahi zongin ah, CNA te khawng ahi zongin Mon, Ciakala Korean ni, Pine, Danu, Naga cih neng tua khempeuh bang i et toh tak ciangin ah a Kawlgam bup a dingin ah na buai sam lo in ah amau mun le mual mah tua sungah gam le lei ngah kik theih nadingin ah mun le mualte amah hong la toto, hong la toto in ah hi hi. Tua bang i gen tak ciangin ah ei inn sung, ei inn mah a bit phot ding kisam hi. Ei inn hong bit photphot le tua panin ah i gam bup a dingin ah i buai ding thupi, hong thupi pian, hong thupi kik ding hi. Tua Tua mana tu sung online khawng pawlkhat bang gen hiam cih leh, ei ko i buaina pen gambup buaina hi ci. Gambup buaina hi leh, gambup buaina bek tawh a buai hi leh va paisuk in ah Zangkong Mali Naypyidaw va kapsuk ve ua. A tuate la kap ngam lo, galkapte kap ding ciah galkap la kap lo. A tua galkapte kap sanga a ZRA Eastern Command khawng ko ko cih bang. I mun i mual, i leitang tungah en tua i ngah theih nadingin ah hanciam ding hi pi pen. A diaka ZPCC in ah ZRA Eastern Command in ah a miuta dollar yi tam a daw. Namdangte tawh tantua tun a kikalsuan. Tua ahih mana dena Pu Thawng Zam na gen mah banga tun alliance khawngah tua lam a lente khawng in ah kimuhpih a kinei. In ah i innsung, ei pen i gen zel mah bangin ah i innsung bit photphot ding. Tua i innsung a bit khit tak ciangin ah namdangte tawh tua ei ei a khit tak cianga damtakin ah ei innsung ei teng pen kipumkhat photphot ding. Peng lenlen lo ding. I peng lenlen le bangzah tan ah zuau i khem. Zuau khem in ah mipite i khemkhem man ah mite in ah a sawtna tak ciangin ah hong cimtak dingin ah a sawtna tak ciangah mite in hong um nawn lo ding hi. Tua man ah tun pawlkhatte in bang gen hiam cih leh tua thautawi kipawlna ka pa manin ah mi bekbek gen siasia ahih manin ah a nasep uh bangzah ta in ah a hoih phial zongin ah sang zo nawn keng ci-in ah tampi tak a lungkia tampi tak tua bang om toto ding. Tua ahih man ah tua gambup buaina tawh ei pen a kibuai masa ding hi lo. Tua hi gen tak ciangin ah ZRA Eastern Command in ah galkapte kap lo ding maw, hi lo. A kap nop man ah a phuan ahi ve. Ahi zongin ah a hun, kap hun ding om. Bang hun ciang kap ding, tua i kap manin ah bang phattuamna om ding hiam? A diaka ZPCC in ah ZRA Eastern Command in gamvai a sepna pen bang le bang le thautang mi tampi a sih sangin ah thautang tang khat zong lawn lo in ah i deih i ngah leh tua pen a thupi pen. Tua pen i gimna bulpi. Tua man ah mi om muangte lauthawngsak lo ding, sangin ah kap lo ding, zatote ah kap lo ding cih tua Zogam Charter a at bang le Zogam Charter sungah om bang lian ah ZRA Eastern Command ah ZPCC in a zui. Tua ahih man ah hih pen hong GC pen ding. Tua bang kalsuan toto in pawlkhatte in ah hangsan lo lua, makaite hangsan lo lua hi cih bang tampi a gen zong za kai ve. Hi mah, man zong man mah, ahi zongin ah ZRA Eastern Command pen ZPCC in ah ei pen tua pawlkhatte dan a kum khat kum nih khawng Kawlgam a kiteng zo ziau ding, a teng ziau ding, hong kikhel ziau ding cih tua bang ngaihsutna om hi lo in ah, kuakua in ah hau, kuakua in ah kumpi hong sem zongin, NLD in hong sem maw, USDP in hong sem maw, Pyithu Party, Kuku Cite in hong sem maw, Kawlgam ah hong sem kumpi khat peuhpeuh tawh lettuai a na sem khawm kiho toto ding. Amau tawh sem khawm toto ding cih ngimna hi. Tua ahih man ah ei Zomi teng a tam hi peuhmah lo, ei teng kipumkhat photphot ding, sem khawm ding. Tua hi peuh leh kuamah i gam i leitang ah hong lut zo lo ding hi. Tua man ah a democracy a Kawlgam bup baitang cici in ah, Kawlgam bup baitang ahih lai in ah, NLD hun lai in ah bang ngah hi a, democracy hun lai in ah district a kingenngen zong kingah lopi. Tua hi leh 48 panin ah 62 kikal en leng, tua sung pen democracy hun ahi ve. Tua sungin bang ngah hi a Zomite in? Tua hi tak ciang Zomite in ah mite in ah ngai kimawl dan in ah mite zong pilvang takin ah en to in ah, ei teng khawng kisuksuk peuhmah lo ding. Ei teng kisuksuk man a, ei Zogam ah thautawi nam nih nam thum i om manin ah Zogam ah mite in ah mun le mual hong la uh. Amah ut bang a tun Tonzang khuapi vul le vai suak khin, Pidawta, Budiman, Mainuai, Tedim zong tawmin sam hon khat mah sia khin. Tua hi leh hihte in ah amau a gam uh a kap hiam? En kik leng. Tua man a hih Falamte bangin ah Khalkhate kiangah, ua CNF te kiangah, no Khalkha na teng khit uh ciang ko Falam teng pan ding a cih pen a pil mahmah hi ve. Tua ahih manin ah mite in ah amau mun le mual a kap peuhmah lo in ah ei lam hong kapna pen ei i gam i leitang sia ding, galtai mang ding, Khamtung ah mah i mimal a tawm ding, tua leh amau ni khat ni tak ciang hong uk den ding cih pen amau tua a ngaihsutna tawh a sem hi. Ei teng kipumkhat hi in ah hi lehang kuamah i gam i leitang ah hong lut zo ding hi peuhmah lo. Tua hi tak ciang tun hua CB khawng tawh kipawlte zong hong GC peuhmah lo ding. Amau hua lam teng pen hong kipawl ziau ding ve ni khat ni tak ciang a. Tua hi tak ciang a bang le bang le ei teng mah kipumkhat in ah ei innkuan sung mah bit photphot in, innkuan sung dai hoih tak kai thei photphot in ah tua in ah hi lehang Zomite in ah i gen zel mah bangin ah i gam i leitang ah i deih, ei teng thahat ding, ei teng kipumkhat ding, thahat ding, tua khit tak ciangin ah tua i thukhunte Zogam Charter, Constitution ah tua teng a senten in ah nei in ah, a senten in ah i gam i leitang pen humbit zo in ah hi peuh lehang ni khat ni tak ciang i deih state ahi zong i deih gam khat dong in ah Topa in hong ompih ding a, kipumkhatna hangin ah, kipumkhatna in ah gualzawhna kingah ding a, puakkhop zang sepkhop liau cih mah bangin ah ei teng in ah semkhawm in ah kipumkhat peuh lehang gualzo pelmawh ding hi hang cih ken tua teng hong gen hi ngen e. Lungdam hi, hong ngaihsak mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei Pu Aung Mung. Hih lai-ah comment ah Malaysia pan Thangno Hatzaw in kei kiangah zang, a lem zanga hong pia ci ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei Thangno Hatzaw. Amen. Huai a dang zong ngat to lai dih vo le, comment zong zong na na en ung ei. Comment sim dih. Hih lai-ah 1 million project hi in ah, 1 million project tawh kal khat in ah ni thum ta i ot toh i fund zon pen tu in ah nitak 30 hong hi ta maw. I nitak 60 om lai. In ah tua sung in ah piak nih piak thum na suah nop le zong kisuah thei. In i theihsa mah bangin ah, hih lai-ah 1000 pan a tungsiah hong piate certificate mah tawh hong kikhak dih. A bawm tawh, man bawm tawh cih dan in ah kigel hi in ah tuate zong tu laitak i page a siatna hangin ah masuan tampi tak hong kikhak tan in. Tak ciangin ah hih lai-ah i barcode te khawng zong i page tungah scan leng in ah i receipt ci dih hiam, i certificate hong suak ziauziau dia kibawl hi in. Tuate na leng tu laitak a kidin khawl phot hi in ah, sum piasate zong kuamah na lungneu kei un la, a sawt lo in ah ngah kik dih in ah lametna nei hang in. Tua khit ciangin ah maban hong kizom thei dih hi cih lametna le lungduai takin ah na na ngaksak un cih zong hong cial beh nuam ung in. I na theihsa mah bangin ah Zomi a tam het lo, Zomi diakdiak bang i identity a pom bang a tam het lo. Pawlkhat bangin ah i identity zong thupi sa khol lo. Tu laitaka tawlanzi paulapa me hong lai hemkhia dih cih lungtang tawh nasem pawl bangin ah i Zomi i hihna zong a gen siasia thu a sim khol lo uh hi in. Ahi zongin ah ei Zomi a kici deuhte in ah i movement, i identity mah thupi sa in ah a lamto nuam, a domto nuamte i hih manin tua sungah ei le ei buang zong i nasepnate kuamah kikhaktan sese lo in ah, i masuante kuamah kinawngkaisak se lo in, ei movement le ei zondan, ei fund zondan tuamtuam zong kuamah kinawngkai lo thei thei dih in ah om le bel kilunggulh mahmah hi. Ahi zongin ah i ngaihsut dan hong bang lo, i mipil i misiamte vive mah nasepna ahih manin ah tua zong kitheisiam hang. In mailamah hih dan in ah a tam het lo Zomite mun nih mun thum ah i kikhen lialua tak ciangin ah mipite lungam in cimawh mahmah zong tampi tak om. Ahi zongin ah den a i gensa mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah i Zogam sungah haksatna, kahna khitui hong luan laitak, Zogam sungah galtai in cimawh dong tuak a i om laitak a kipanin ah nisim in ah, nitak in ah Pasian thu tawh kihehnem, i gam i lei phuhkik nading fund kizongin limtakin a na kisemto tu in ah nitak 80 a cing hi a, kuamah suksiat nopna, kuamah bawlsiat nopna hi loin, Zogam Zomi i itna i veina tawh nasepna hi a, tuni in ah Zogam a it taktak, Zogam a khual taktak, i sisan a it taktak ten ah hih ZPCC nasepna pen i phungvuh loh a phamawh hong hi leuleu hi. Tua ahih manin ah dawi lak kau lakah kimat kihen thuakin i mi i sate in sihna manna hong thuak laitak, i Zogam sungah i galte hong dimin lamet bei a Zomite kahna hagawina tawh kidim laitak, Zomite haksatna puakpihin a lungkhamnate uh i huh theih nading, i panpih theih nading bang lampi om hiam ci-in ngaihsutna tawh haksatna i tuah laitak mah in ah fund zongin ah a kitingto. Mite kosiatna, simmawhna, bawlsiatna, gensiatna tampi tak kithuak bek tham loin ah i mel i sate a ut a dah un hong bawlsak, i min i puamte a ut a dah un hong laihsak, ahih kei leh online panin ahi zongin, phone pan ahi zongin ah, totna, gensiatna, kona cih bangin ah haksatna tampi tak kithuak ta leh i gam i lei, i veina i itna tawh i fund zon pen tu-in ah nitak 80 a cingto ta hi. Hih pen it taktak, vei taktak lo hi leng sepzawh ding thu hi loin ah, ahi zongin ah veina tawh, itna tawh na kisem ahih manin tuni ciang bek hi loin Zogam i phuh dong pen na kisem ding hi. Tua ahih manin ah hih ZPCC nasepna, Zomi it ing, Zomi ngai ing, ka pianna ka gam ka lei khual ing i cih leh hih i phungvuh ding. A masa in ah Zogam galkapte hong thahat ding. Tua mah bangin ah Kawlgam sungah Zogam State i phuh zawh nadingin ah ZPCC in ah department tuamtuam panin ah, tulaitak i gensa mah bangin ah alliance nasia takin ah kisem in ah mualtung mi, minam thautawite tawh a munmun a mualmual ah kimu kawikawi in ah palai tampi tak a kikhah bek tham loin ah gamdang na lengah tulaitakin ah zong palaite kimu in ah, Kawlgam sungah thautawi kipawlna lianpipite tawh nasem khawm dingin ah tu-in ah Saithu in ah, Lai Kung Laidal tawh nasem in ah a kidiang ziahziah hi. Pasian in thupha hong piak a leh sawt loin ah i lungtup Zogam phuh zawh nading pen lampi kihong toto ahih manin ah hih ciang lampi hong honsak i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah i lungdam a, tua bek tham loin ah makaite zong launa luangkham mah in ah nasem hi in ah, luang le ban kikham mah in ah, gamdangah state tuamtuam, pine tuamtuam ah luang le ban kham mah in ah a dingkhia uh, a va kuankhia uh, Zogam a itna uh a veina uh tawh a va kipiakhia uh ahih manin ah a kipiakhia i makaite zong zahtakna lianpi pia hang. Eite in i theihsa mah bangin ah i makaite hawmthawh peuhmah loin ah amaute i kitangsap pek khat pek nih tawh a lansei ding uh, ahih kei leh a nek a dawn ding uh, ni khat ni nih a zan tamna uh ah a zat tawm ding uh, a kitangsapna munah i huh zawh khak leh i pan theih khak leh cih lunggulhna tawh nisim in ah hih danin ah fund hong kizong ahih manin tuni in ah Zogam ka it ka vei na cih leh tuni in ah hih ZPCC nasepna hong kihel lecin a sawt loin ah Zogam hong pallun ding hi. Tua mah bangin ah tunung kal sungin ah Asia lama om supporter-te tawh Korea ahi zongin Singapore, Thailand, China cih bangin ah a gamgamte tawh zong mailam kalsuan zia ding ahi zongin ah, Zogam Charter siksakna kalsuanna hilhcianna le holimna le meeting nasia takin ah kinei hi. Tua mah bangin zong tu-in zong Europe gama om, Australia gama omte tawh zong tuzan in ah a sawt loin ah tuzawh nai 3 kimah a sawt loin ah meeting nasia takin ah kinei ding a, Zogam maban le ZPCC Zogam Charter siksakna kalsuannate deih takin ah holimna kinei khawm ding hi. Tua ahih manin ah kuamah in ah thu le la a tuamtuam hong gen zongin ah, na um kei un. Na um nop vua le lah no thu hi in cin ah, ahi zongin ah dena ka gen bangmah in ah gal le sa le hih tui nap tui tawh Zogam sungah i kidiah laitak a Zogam i itna veina tawh na kisem bek tham loin ZRA le Eastern Command hong om theih nadingin ah lam a na sial ZPCC makaite hi in ah 2013 lai pekin ah zong, Zogam sung na lengah camp na leng a na nei khin, Eastern Command hi in ah tu le tu tawma ZPCC in ah nasem hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah tu laitaka minthan nop man le, za le vang deih mana nasepnate zong ni khat ni ciangin ah Pasian in pha a sak leh hong om ding. Pasian in aw hanciamna, leitung hanciamna lel hi ei hong cih leh zong ni khat ni ciangin ah hong tawntung tuan lo ding. Tua ahih manin ah mite in bangbang hong ci zongin ah lungkia loin ah Zogam le Zomi a ding ah mapang khawm ni cih hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh Zomite hong zawn phapha ung. Topa'n Zomite thupha hong pia hen la, tu laitak Zogam sungah zong sang kihong pawlkhat om, a kihong thei lo pawlkhat om, galtai zong a ciahciah om, a ciah thei nai lo pawlkhat om. Tua ahih manin khuapite zong nopna, daihna le kilemna hong om theih nading le a manlang in ah Zogam i phuh zawh nading ah ei omna mun ciat ah nakpi takin ah thu ngen khawm ni cih zong Zomi hing, Pasian hong bawl, Pasian hong piansak Zomi hing a ci khempeuh thungetna zong mai pankhop ding pen lunggulh mahmah hang. Tua mah bangin ah i gam lam mah, Zogam sungah diakin ah Kawlgam sungah Zogam phuh nading ah nasem ZPCC makaite, a lai-in ah tu laitak a khualzin a mipil misiamte tawh a va kimu i palai, i mi muanhuai tampi takte zong i tup i sawmna om mah bangin ah mualtung mi thautawi kipawlnate tawh hi ta leh, nainganzi party tuamtuamte tawh kimuhnate ahi ta leh, Asian tuamtuamte tawh kimuhna hi ta leh, Pasian in ah Zomite a ding ah hong lapsangsak in ah mite mai-ah maipha ngah ngiat in ah mite a ding ah, Zomite a ding ah na lianpi hong sem zo leh a kitangsam bangin ah sum le paite a huh zaw panpih zo i suah theih nading zong amaute a ding zong nakpi takin ah thungetna phawk ni cih zong hong cial phapha ung ei. Khai le nuam hang in ah tuni hunte hi ciang hi ni in, zing ciangin ah Pasian in hun pha hong piak a leh cidamin kimuh sawm ni, zing le thai hun nei lai hang in. I ni theihsa mah bangin ah Thursday, Friday, Saturday pen en pongman a i zatsa ahih manin ah miten bangbang ci zongin ah ei a pen ei pai a pai ding hi mai, Zomi le Zogam a ding ah i pai ngei bangin ah kipai ding hi. Tua pen mipite in ah na theihsiamsak un, a na share nai lote in nong na share sak lai un cih zong hih lai mun panin ah zahtakna tawh hong cial ung. Tua bek tham lo in ah i page zong star khawng i piak theih nading, a lui mah zong i zat dan hong nuam le follow zong a tamsa, i YouTube channel te hi ta leh, i GoFundMe te hi ta leh, i bank account te hi ta leh, i jail number te hi ta leh, i tup i sawmna 1 million project i ngah zawh nading ah zong ei mahmah in i khiat zawh kei leh zong i lawm i gualte kiangah huhna palai sem in ah Zogam phuh nading ah 1 million project kinei ve aw, hih lai-ah mangpang zo lo ding na hiam ci-in ah i kim i pam ah i veng i pamte kiangah huhna i ngetsak ding na zong tua zong tuni a hong en kha lawm le gualte tungah hong vaikhak nuam ing. Tua mah bangin ah i gam i lei a ding ah i vei taktak nak le nasep theih nading lam tampi tak om ahih manin tua i sep theih sunsun tawh Zogam Zomi a ding ah na sem khawm ni. Topa'n Zomite thupha hong pia hen. Tu-in ah Pu Hau Mung in ah thungetna hong neihsak hen la, tua tawh tuni tak i hunte a hial bawl hi ni ei. Lungdam ei. Thungetna nei ni leh. Topa lungdam ung. Tuni ciang nisim naisim in ah ko Zomite ko omna ciat uh ah ka nek ding an, ka dawn ding tui, ka dik ding huihte nong pia a, damlohna haksatna kawmkal panin ah Topa cidam lutdam in ah ka haksatnate hong tuisuaksak in ah tuni ciang nangma nong ompihnate ngah ka hihna min sang kong phat uh hi. Topa tuni ciang ka Zogam galkapte adingin ah a kitangsam nek le dawnte nong sik a, a kitangsam zatui zahate nong sik a, tuni ciang ka gam ka leitang uh kepbit nadingin ah Topa nangma nong ompihnate ngah ka hihna min sang kong phat uh hi. Topa tu laitakin ah, o Topa, ka gam uh, ka gam ka leitang uh lakik dingin ah ka kithawinate uh ah Topa nangma nong ompih suak in ah Topa ka Zogam galkapte uh cidam lutdam in ah Topa, o hangsan ngiat ah Topa nangma kiang pan hong pai hangsanna ngah ngiat in ah Gideon, a meidawi Gideon tungah nangma Kha Siangtho tun tak ciangin ah hangsanna ngah in ah tua tungtawn in ah galtamte tampi tak a zawh mah bangin ah ka Zogam galkapte tungah na Kha Siangtho na tungsak in ah ka Zogam galkapte pumpi cidam in ah kha cidam a, ka Zogam leitang ka ngah kik ma teng uh hangsan takin ah Topa nang sep ngam theih nadingin ah nangma ompihna kisam hi ung Topa. Bek tham lo tu laitakin ah Topa ka gam ka lei ka minam adingin ah Topa, o Topa namdangte tawh a kimu makaite tungah cidam ludam nang piaksak in ah Topa, o mite tawh kihonate ah, o Topa tutan ka kimuhnate uh hangin ah Topa, o Zomite maban limci ngiat ah Topa, mailam ah Topa mi kipawlna thautawi gol tampi takte tawh kipawl khawm in ah Topa a lamdang in ah nasem ka sep khop theihna thak in ah thupha hong pia in, tuni ciang nong cing nong kepnate lungdam in ah mailam nuntakna kalsuannate ah zong nangmah ompihna kisam den kan Topa nangman hong ompih tawntung in ci-in ah sihna pan hong thokik Nazareth Jesu min tawh hih thu teng khempeuh kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, Pu Au Mung, nuam hang ei, Zomi khempeuh Topan thupha hong pia hen la, i masuan ciat gualzawhna daupaina thupha tawh Topan cidam in ah zing ciang hong kimukhawmsak kik hen o. Shalom, bye bye.